In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but more precisely, we will see si bien que. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So this lesson is about si bien que. The connector si bien que can be translated into various ways in English, including so much so that, such that, and to the extent that. So we will see some examples with si bien que. Elle a travaillé dur, si bien que ses résultats étaient excellents. Elle a travaillé dur, si bien que ses résultats étaient excellents. Il a économisé pendant des mois, si bien qu'il a pu s'offrir un voyage. Il a économisé pendant des mois, si bien qu'il a pu s'offrir un voyage. Ils ont préparé le projet avec soin, si bien que tout s'est déroulé sans problème. Ils ont préparé le projet avec soin, si bien que tout s'est déroulé sans problème. Elle a appris rapidement, si bien qu'elle a pu résoudre les problèmes en un rien de temps. Elle a appris rapidement, si bien qu'elle a pu résoudre les problèmes en un rien de temps.